Tere hommikust! Järjekordne live minu köögis, kus ma siis täna hakkan tegema toitu veganitele. Nimelt tuleb tegemisele krõbe tofu, aga ootame hetke, kuni tuleb vähemalt üks inimene, et mul oleks ikkagi kellegiga siin suhelda. Nii, esimene vaataja on olemas. Tere tulemast, tere tulemast. Nii, ja vaikselt teie hulk kasvab, nii et ma siis kordan. Nii et ühesõnaga täna tuleb tegemisele siis veganitele eelkõige sobiv toit, aga muidugi seda võivad süüa absoluutselt kõik inimesed, kes söövad ka loomseid tooteid, näiteks nagu mina, ja see on üks mu lemmik toitudest ja see on siis aasiapärane krõbe tofu. Natuke räägin sellest toidust, õigemini oma ajalugu selle toiduga seonduvalt. Nimelt selle toidu avastasin siis, kui ma veel Inglismaal elasin, käisin ühes mõnusas Aasia kohas söömas alati, sushi koht oli see, ja siis seal ma varem polnudki tofut söönud ja see oli esimene kord, kui ma seda toitu seal maitsesin ja see on ime lihtne toit, mida ma siis kohe teile näitama hakkan ja selle toidu teeb eriliseks tegelikult see kaste, selles mõttes, et tofu, see kaste minu arust millegi muuga ei sobi, ühesõnaga see kaste, mis ma sinna kõrvale teen ja see tofu, kuidas ma selle teen, need kaks asja sobivad omavahel siis minu arust ideaalselt kokku. Ja kuna iga päev ja iga kord ma ei soovi liha süüa, eriti kana, mis mul viimasel ajal natukene nagu, kuidas ma ütlen nüüd siis, enam nii hästi läbi ei saa, siis tegelikult aeg-ajalt meeldib mul täiesti tofut süüa. Mina söön siis, siit on näha, selline maitsestamata loodusväe tofu. Ja kes ei tea, mis on tofu, siis tofu on toode, mis on valmistatud sojaubadest saadud piimast. Täpselt protsessi saab pikemalt lugeda, vaadata igaüks ise, kes soovib teada täpsemalt, kuidas see protsess täpselt toimub. Aga ühesõnaga sojaubadest saadakse sojapiim ja sojapiimast tehakse siis tofu. Ja mina alati, kui ma kokkan, siis mina tegelikult teen alati igasuguseid asju maitsestamata tofuga, sellepärast, et neid maitsestatud tofusid on must miljon turul ja minule kahjuks need maitsed eriti ei sobi. Küll aga sobib mulle maitsestamata tofu, sest ma saan ise kontrollida nii-öelda siis seda maitset, mida ma sellega täpselt teen. Nii, mida veel tofu kohta? Tofu kohta seda ka, et kui te tofut ostma lähete, siis on väga oluline silmas pidada, et see tofu oleks siis nii-öelda öko. Et kuna soja ütleme, neid pritsitakse igasuguste kemikaalidega enamasti, siis on väga tähtis, et te võtate just selle tofu, mis on siis nii-öelda see öko, ehk siis puhas toode, sellepärast, et ei ole mõtet endale neid mürke ja ma ei tea, millega seda täpselt pritsitakse. Paar aastat tagasi lugesin ühe artikli, mul peaks isegi olema kirjutatud sellest sojaubadest midagi kuskil siin umbes 2 aastat tagasi, et see siis, kui ma selle kohta põhjalikult lugesin, sellest hetkest saati hakkasin ma vaatama tõesti selliseid ökomärgisega tofu tooteid ja lisaks sellele muidugi, et see puhtam on selle maitsega oluliselt parem. Vot, aga läheme siis selle valmistamisprotsessi juurde. Selle jaoks, tulge mulle palun lähemale, selle jaoks on siis kõigepealt tofu puhul, kuna ta on selline hästi vesine, siis me peaks sellist asja tegema, et pigistame siit vee välja. Nii. Ja pakk lahti ilusti. Ettevaatlikult, kapi seest ka välja. Nii. Ja nagu te näete, ma loodan, et te näete või siis kuulete igal juhul uskuge mind, kui ma ütlen, et see on vesine, et siin on päris palju vett sees. Ja kõigepealt, kui mul see tofu on siis niimoodi välja võetud, selline ta on, selline tükikene, see on peaaegu 300 grammi kaalub see, kõike seda ma ära ei söö, ma teen sellest pool ära, aga ma pigistan selle vee ilusti siit välja. Nii, ja selleks siis hästi õrnalt võtan lihtsalt niimoodi, pigistan seda kõigepealt ja siit tuleb ikka korralikult, ma arvan, et no muidugi see kaal tänu sellele nüüd väheneb ka, aga sellest ei ole hullu, et pigistame selle vee siit välja, ja õrnalt sellepärast, et me ei taha seda ära lõhkuda, pärast läheb keeruliseks. Küllaltki tugevalt peab pigistama, aga sa peab pigistama nagu seda iga nurga alt, et ta kuskilt katki ei läheks. Nii. No ma arvan, et siit tuli vett välja küll piisavalt juba. Nii, ja järgmiseks, mis me teeme, loputan käed ära.
järgmiseks me kuivatame seda natukene veel. Ja selleks võib kasutada siis, kes tahab köögikätte rätikut või, nagu mina seda tegema hakkan, täiesti tavaliste salvrätikutega. Nii, panen siia peale selle ja võtan kihiti, ühe kaupa pole mõtet, see läheb kohe märjaks, sellepärast et siis ta imeb rohkem lihtsalt välja. Ja nüüd lihtsalt pigistan siit peale jällegi, iga nurga alt natukene, sellepärast et kui me seda praadima hakkame, siis see vesi kõik hakkab selle kuuma õli sees igasuguseid trikke tegema, mida te ei taha, et see teeks. Nii. Vot, ühesõnaga, see on siis see tofu kuivatamisprotsess. Ja nüüd ongi päris kuiv on see, siit enam väga palju vett välja ei tulnud, kuid ma sain need pinnad veel kuivemaks on ju, ja natuke ikkagi tuli siit veel välja. Nii. Ja nüüd järgmise asjana, mis me siis teeme, paneme kohe panni sooja, sellepärast et see nii-öelda tofu paneerimisprotsess, mis ma siin tegema hakkan, käib sisuliselt nii kiiresti, et ei ole mõtet seda hiljemaks jätta ja praadimisel kasutan mina riisiõli. Sellist riisiõli, seda ma kasutan ka majoneesi tegemisel. Mõnikord kasutan teisi õlisid, aga peamiselt ma kasutan seda, jällegi ei ole mingit koostööd. Nii, õli võib kohe juba panni peal ära panna ja kuna ma siin pool pakki, kui see terve pakki teete, siis läheb umbes selline 30-40 millõli ja vajadusel saab alati juurde lisada. Kohe siis liigume selle juurde, kuidas me seda täpselt tegema hakkame. Nii, mul vaja taldrik ka võtta. Nii, siia läheb siis paneerimismaterjal peale. Ja nüüd siis, tegelikult seda toitu, ma tean, et tehakse tegelikult fritüüris üldsegi, aga fritüüri ma seda panna ei taha, sellepärast et sealt tuleb seda õli sinna väga palju sisse. Seda mul pole vaja. Ja teen siis niimoodi, et praen ühelt poolt ja teiselt poolt ja see keskmine osa, mul juba piisab sellest, kui ta on kahest osast natuke pealt ja alt krõbe, et ta ei pea iga nurga alt krõbe olema, sellepärast et see, minu jaoks on see juba piisav ja ma arvan, et see on natukene, tervislikum ka, et ei pea nii palju seda õli ja kaloreid endale sisse sööma. Ja siis lõikan sellest toofust sellise, kõigepealt nuga peab terav olema ja hästi sellise kiire järsu liigutusega lõikan siis sellest toofust umbes, ma ütleks, et 0,7 sentimeetri paksused viilud, et siis selline, päris 1 sentimeeter see ei ole. Ja kindlasti tuleb lõigata ühtlaselt, sellepärast kui te seda praadima hakkate, siis te ei taha, et osad kohad, nii-öelda see paneering ei prae seal ära. Kohe jõuame selle paneeringi juurde ka. Nii, lõikan kõik ära. Ma arvan, ma söön isegi terve pakki ära, sellepärast teile ma söön terve pakki ära ja see oli väga maitsev. Nii et ma arvan, et täna läheb ka terve pakk juba. Ja millega ma seda siis paneerin, on maisitärklis. Tegin proovi ka kartulitärklisega, kuid see kahjuks ei olnud nii hea, sellepärast et tegelikult, kui me nüüd mõtleme tegelikult Aasia köögi peale, siis tegelikult kartul ei ole seal väga levinud teema, pigem nagu mais. Ja maisitärklises on see ka palju parem. Nii, kohe siis läheme selle protsessi juurde natukene veel detailsemalt. Nüüd saate siis kohe vaadata, mida ma teen. Väga hea. Nii, ja võtan siis selle tofu lihtsalt siit, võib selle tärklise natukene laiali jääda ja võtan siis siit selle tofu ja lihtsalt paneerin niimoodi ära. Ja täpselt nii palju, kui seda sinna peale jääb, te võitegi jätta, aga mina teen niimoodi, et ma siis natukene siit veel nii-öelda hõõrun igale poole, et see üks pool oleks korralikult kaetud. Nii, siis testin korraks, kas õli on soe või õigemini kuum. Kohe saame seda testida. Ja nii ongi. Õli on valmis. Ja nüüd siis teiselt poolt teeme ka täpselt sama lugu. Seda paneeringut ei pea palju olema, kes tahab, võib muidugi rohkem jätta, aga see üleliigne niikuinii võib siit ära kukkuda. Nii, vot selline ta jääb, ühesõnaga, üpriski lihtne. Ja siis panen siit õli sisse ja panen ka teised tükid. Ja see on kiire protsess, siin ei ole vaja
kaua sellega toimetada, lihtsalt mõlemalt poolt ilusti ja siis sõrmega natukene ajad laiali, nagu tasandad ära selle ja siis jällegi panni peale ja järgmine tükk ka täpselt samamoodi. Ja siit ma natuke tugevalt seda tofut juba siin pigistasin kuivaks ja juhtus selline asi, et hakkaski natukene praod sinna sisse tulema. Aga sellest ei ole hullu, kui ma seda ettevaatlikult teen, siis see paneering tõmbab selle prao nagu liimiga või tsemendiga tõmbaks kinni, on ju. Nii, väga hea, kohe. Okei, ma teen ühe tüki veel ja siis mul ongi täpselt pool läheb praegu ja pool läheb pärast. Ja miks ma üldse täna seda tofut söön, on selle pärast, et ma pean minema sellise vajaliku, kuid ebameeldiva inimese juurde, nagu seda on hambaarst. Ja seda tofut hiljem mul on hea valkuselt süüa ja seda on mõnus pehme süüa. Seega seda ma saan hästi nüüd süüa siis peale oma trenni või hambaarsti. No nii. Ja siis siit kuumust natukene juurde ja nagu te näete, siin on mul ilusti praevad praegu. Kuumust jah, nagu ma ütlesin, ma panin natukene juurde. Võt. Ja need teised tükid, mis mul siin alles jäävad, need ma panen siis kausisesse ära. Kile sisse ja tegelikult mõne tunni pärast on need tükid nüüd oluliselt kuivemad ja tegelikult see maitse, mis nendel praadides tuleb, on ka tegelikult natukene parem. Seega, kui võimalik, siis võtke see tofu, kui te seda tegema hakkate, ma räägin just sellest samast loodusväe tofust, et kui võimalik, võtke see tofu endale tegelikult võimalikult varakult välja, kuivatage seda, laske tal seista kas või toas, et see vesi sealt võimalikult palju välja tuleks, sellepärast et ka praegu ma näen, et seda vett natukene veel tuleb ikkagi pannile, aga seda on kõvasti vähem võrreldes sellega, mis siis oleks võinud olla, kui ma seda üldse kuivatanud poleks. Ja kunagi, kui ma tofut teinud olen, siis keegi mul sellest kuivatamisprotsessist rääkima, ma muidugi tegin, kui ma töötasin selles Aasia restoranis, Londonis oli mu esimene töökoht seal, teine, siis jah, seda mulle räägitud ja kohe, kui ma selle kuuma õliga see tofu kontakti läks, siis võite arvata, mis seal juhtuma hakkas, aga õnneks midagi hullu ei juhtunud. Nii, see läheb nüüd külmkappi ära. Nii. Ja nüüd senikaua, kuni need siin praevad, võime siis minna selle kastme juurde, millest ma rääkisin. Ja see kaste on jällegi ka aasiapärane. Ma loodan, et vürtsikad toidud teile maitsevad, sellepärast, et see saab olema vürtsikas, mitte nüüd väga vürtsikas, aga igaüks saab reguleerida, kui vürtsikaks ta seda kastet teha tahab. Selleks on vaja siis mõningaid komponente. Nii, kohe võtan kõik asjad välja ja siis näitan teile ka. Nii. Ja mis mul sinna sisse läheb siis? Veel kord sojaobadest tehtud toode, see on siis sojakaste. Seesamiõli. Just nimelt soovitan seesamiõli kasutada, sellepärast jällegi Aasia köögis on seesamiõli väga levinud ja sellel on selline spetsiifiline maitse. Kui sulle maitseb see, siis suurepärane. Kui mitte, siis ostus ma ei kujutagi ette, mis õli võiks üldsegi sinna kasutada, et seda kastet saada, sest seesamiõli saab igalt poolt, see on lihtsasti kätte saadab, minu arust on üpriski maitsev ka. Ja siis roheline sibul, Aasia köögis öeldakse selle kohta spring onion, või inglise keeles, vabandust, Aasia köögiski. Et see läheb sinna sisse ja viimase asjana panen siis sinna sisse veel ka chili helbeid. See teeb siis selle asja teravaks. Kui sulle chili ei maitse või sa ei taha väga teravat, siis paneks vähe või jäta üldse välja. Minu arust sobib see ideaalselt sinna. Nii, on aeg natukene tofut ka piiluda. Okei, siin on meil siis küpsavad ja võtsin sellise fondue sellise asjakese. Nii, ja pöörasime ümber ja ettevaatlikult ja ongi põhimõtteliselt
juba see krõvedustase saavutatud. Nii, teiselt poolt ka. Suurepärane. Ja siin pannil võiks vabalt olla mul kas siis kana või valge kala, aga seekord on mul see asendatud siis või kas või munavalge, miks mitte. Seekord on mul see asendatud siis sellise asjaga nagu tofu. Ja teeme selle kastmega valmis, see kaste jääb üpriski paks, seda palju ei tule. Ja selleks me paneme siis siia supilusikatäie seesameeli. Supilusikatäie sojakastet. Ja kuna mulle tšilli maitseb, nagu ma ütlesin, ja nagu mu toitumiskavast ka on näha, sest mul on üpris palju teravaid toite, sellepärast, et see pakub maitseelamust maitsemeeltele, et ei pea sööma kogu aeg magusat või mingid muid väga soolaseid toite. Tšilli on täiesti ohutu. Tšillit ma panin sellise tugeva näputäie ja siis läheb siia lõpuks veel sisse roheline sibul, millest ma võtan siis selle kõige rohelisema osa, sellepärast, et valgel osal võib natukene kibe maitse olla ja hakkab see sibul seal domineerima. Rohelist sibulat ma palju sinna ei pane, selline ühe inimese kohta ma arvan, et see on täiesti normaalne kogus, selline, kuidas ma ütlen, veerand peotäit võib-olla kõige rohkem. Hakkab selle hästi peenikeseks. Nii, ja nüüd läheb see sisse. Vot nii. Nii. Ja see kaste ongi selline hästi-hästi lihtne, omavaheliselt kõik korralikult läbi segada. Ja kohe, kui see valmis on, tofu, siis läheb taga söömisele. Ja eriti tähtis on minu arust selle tofu puhul see, et seda süüa siis kohe, kui võimalik süüa on soojalt. Et siis mitte oodata, kuni ta jahtuma hakkab. Kes tahab, või proovida jahtunud ka seda süüa. Olen seda teinud, maitse ei ole päris sama, see peab ikkagi soe, see on ikkagi mõeldud sooja toiduna, nagu osad toidud võib-olla sobivad külmalt, aga see toit minu arust ei sobi. Nii. Ma arvan, et ma lasen selle minutikese veel siin traadida, kuumuse ma võin juba täiesti maha võtta. Seda on piisavalt. Ja ennem, kui ma seda sööma hakkan, siis jällegi võtame salträtikut, ma panen alla, tõstan need tofu tükid sinna peale ja jällegi kuivatan seda õli natukene vähemaks. Et see oleks lihtsalt, mulle lihtsalt maitseb, kui see on väga-väga kuiv selline. Nii. Siin võib taldriku ka valmis võtta. Kui sellist aasiapärast toitu teeme, siis võib panna seda täiesti vabalt sellise kerge aasiapärase taldriku. Roheline salat, mis mul väga maitseb, lambasalatiga on tegu. Väga maitseb. Nii. Ja siis nüüd, kus mu see ork on, tõstame selle tofu siis siia paberi peale. Koorik on mõnus krõbe. Siit vist on näha ka. Panen need 4 tükki siis siia peale. See on isegi väga krõbe. See tuleb hea suutäis. Pann pealt ära. Ja nüüd siis ettevaatlikult kohe käega see peale ei lähe. Võib-olla siis näiteks noa või mingi asjaga natukene pigistan see peale. Ja siit peaks olema näha ka, et seda õli natukene siit tuleb välja. Mitte palju, kuna me ei kasutanud palju õli. Nii. Nüüd siis, nagu ma ütlesin, seda peab kuumalt sööma, siis lõikan siit tükid kiiresti. Miks ma nüüd lõikan, sellepärast, et tegu on Aasia toiduga. Ilmselgelt ma hakkan seda pulkadega sööma. Nii. Ja see kaste, kes tahab, võib tippida hiljem, kuidas endal soov on, kes tahab, paneb peale. Mina lihtsalt panen peale seda niimoodi. Nii. Ma tahtsin ühte tükki näidata ka.
nii, minu viga. Okei. Näete, siin jäi see niimoodi, see koorik jääb see ilusti ümber ja see teebki siis selle asja kõik krõbedaks. Iga tükk saab oma kätte. Nii, nüüd siis maitsetest. Nii, selline ta on. Minu krõbe tofu salatiga hästi kerge toit. Süsivesikut siin pole, ma söön neile ühe puuvilja peale. Nii. Ja nüüd siis, nagu ikka, maitsetest. Jällegi seda maitset ma juba tean. Vähe maitseb on see ja nii ta läheb. Muidugi, kes tahab, võib siia juurde lisada riisinuudlid, igasugused erinevaid juurvilju, sellepärast et rasva ja valgu saame juba siit kätte ja rohkem, selline aasiapärane toit ühesõnaga. Sobib suurepäraselt voki juurde ja nagu ma ütlesin, eelkõige minu arust tofu sobib kana ja valge kala asenduseks, aga see sobib ka tegelikult ideaalselt piimatoodete asenduseks seega, aga muidugi see toit võib-olla pigem mitte, sellepärast et kui mingit vürtsikat juustutoitu ei söö, siis see nagu ei lähe, aga üleüldiselt tofu sobib. Ja mida ma siis kasutan on loodusväe tofu, jällegi, kes tahab sama maitseelamust saada, mida mina siin praegu naudin, siis proovige seda tofut ja saate täpselt sama maitse. On ka teisi tofusid, aga mitte päris nii head ja mitte nii puhtad. Ja nii lihtne see ongi, väga maitsev toit.